Hakan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz bizim ta Tekirdağ'dan gelen hastamızsınız. Evet. Ve şimdi tam horlama protezi kullanalı tam 3 yıl olmuş. Evet. Öncelikle size bazı sorular sormak istiyorum. Tabii. 3 yıl önce buraya gelmeden önce ne gibi şikayetleriniz vardı? Bu hastalıkla ilgili neler yaşıyordunuz? Bunları böyle kısaca özetlerseniz. Öncelikle her gece hanımla bir tartışmamız oluyordu. Ya o uyuyamıyordu ya ben uyuyamıyordum. Sürekli uyandırma sefhaları oluyordu. Sizi sürekli herhalde dürtüyordu. Kesinlikle. Evet. Özellikle sabahları kalktığım boğazlarım felaket bir şekilde acıyordu. Ben de internete tesadüfen buldum buraya ve 3 yıldır artık nereye gitsem yanımda protezi taşıyorum açıkçası. Horlamanıza bağlı olarak o boğazda tahriş gibi hissediyordunuz. Çok horladığım için boğazım muhtemelen tahriş oluyordu. Sabahları zor yutkunuyordu. Peki gün içerisinde yorgun olma haliniz var mıydı? Ya da eşiniz uyku apneniz konusunda bir şey söylüyor muydu size? Söylüyordu, hatta ben bununla ilgili olarak CPAP cihazı da önerilmişti bana. Ama kullanımı zor diye hiçbir şekilde yaklaşmadım. En son çare bu protezi deneyip olmazsa CPAP cihazına geçecektim. Evet. Akabinde böyle bir şey gerek kalmadı. 3 senedir alıştık da onu takmadan uyuyamıyoruz. Evet. Yani peki horlama protezi kullanmaya başlamayla beraber sizce bu protez alışkanlık yapıyor mu? Yani mesela diyelim siz belli bir süre kullanıyorsunuz. Sonra onu çıkarttığınız zaman ne hissedersiniz? Nasıl olur? Yani kullanımı 1-2 gün bıraktım. Artık belki de kullanmama gerek kalmaz diye düşünerek çıkardım. Sabahları kalkma felaket boğaz ağrısıyla uyandım. Akabinde artık nereye gitsem onu götürüyorum, sürekli takıyorum her gece. Evet. Yani alışkanlık oldu açıkçası. Evet. Şu an protezi kullanmayla beraber peki gün içerisinde yorgun olma halleriniz var mı? Yani eskisine belki kıyasladığınızda. Yok, olmuyor. Horlamanın desibeli de düşüyor, rahatsınız, işiniz de rahat. O zaman her şey yolunda gidiyor. Her şey yolunda. İyi ki bulmuşum. Hem sizle tanıştım. Yoksa CPAP cihazıyla kalitesiz bir yaşam sürdürecektim. Bunlardan kurtulduğum için mutluyum. Hiç CPAP cihazını denediniz mi yoksa sadece denemedim ama ailemde kullanan var, babam kullanıyor. Onun zorlandığını görüyorum açıkçası. Evet. Ona göre son derece daha pratik. Taşıması zor, uyuması zor onunla. Sağa sola dönmek sıkıntılı. Evet. Hiçbir zorluğu yok kullanmanın. İlk bir hafta bir alışma sürecinde zorluk çektim. Akabinde artık her gittiğim yere protezi benimle birlikte geliyor. Evet, protezin adeta bir parçanız oluyor. Kesinlikle öyle oldu. Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.